Phadriba Fouba Hakchang taruk Louroi Leikhidrabasing Loinabising Mamang thagi tara hundoida lailon Wi-Fi khuldagi mamit amasung makhut pullaga faduna pukhraba matungda mihathina hatpada chenaba kuki terrorist sing lengakna Phadriba Fouba nagami cham taruki Hakchang sing Louroi haina Leikhidrabasing Loinabi amasung imung miyoi singna phongdorakli thodok adudagi hauzik Fouba makhal khulgi church amada hangba relief camp ta changjafam lawrakli bi Leikhidraba Ferowin Thiumai gi Loinabi we call you Thiumai na hai aikhoigi imung asi thabak suraga hingjabani lenga ki thabak tawba yaude Leikhidraba ipuroiba du isanupagi class 11 gi ming chanba chakhibani yumda halakpagi lambidagi faraga pukhibani faraba matungda mahakna telephone tawraktuna aikhoi taruk lailon Wi-Fi khuldagi fare hairaki adubu kari maramgi fabano haibagi pakhumdi fangkidri hairi Hauzik sina fanglabasu ngasi Fouba aihakti ipuroibabu halakhigani haina ngairi hairaduna khulai paidaba michambu makak kaklaga hatpa ngamba miyoising adu mi marakta leiba samakhal amani mihathina hatok pibana ipuroibagi masak Fouba khangba ngamdre hairaki Makhoibu numit kuntarukni losinduna thamba lengakna matam chana thidokpa ngamdraga asiba Hakchang oina sinarakpa yaningde Hek Fakhibaga ahenba security person sing thajinduna thiramlabadi makhoi taruki thawai kanba ngamlamba yai hairaki leiron Wi-Fi kuki khunja sing asi matam sangna chamin thakminnaduna laiminarakpani makhoi tarukpu kuki terrorist singda sinakhibagi thodok laibak thibani hairaduna ipuroibagi achumba wayen fanghangadabani justice Phadriba Fouba Hakchang laukhiroi hairaki amaromda Leikhidraba Dilip Thiumai gi Loinabi Winiliu Thiumai na hai ipuroibadu ichanupaga punna fakhibani nupa taranithoi thadorapa faziluba aihak amasung ichanupi su yawrakhibani Aikhoi phaba matamda CRPF personnel singsu leikhibani maram asina khonglei thuna maikai ahumdagi operation satharam lagadi kanba ngamgadabani adubu thabak asi pangthokide thodok asigi matangda deputy chief minister Nemchak Kipgen Moren ground da fam thadokadabani asigumba thodok matungda thoktana ba laingakna chenaba singi mathakta ahakpa chairak pibiyu haina su phongdokhi